Nggak usah, saudara-saudara nggak usah masuk Kristen. Di Kristen aja banyak penipu. Di Kristen saja banyak sekali yang menyakitkan hati saya. Bayangkan alat-alat di gereja saya ini yang baru saya beli diambil anak rohani saya, si Yopi, Nobin, kerjasama dibawa ke Yayasan Bethesda katanya. 2 hari diangkut alat-alat itu. Di Kristen sudah banyak jahat. Nggak usah masuk Kristen, karena orang-orang di Kristenannya banyak yang jahat. Mau jadi pelayan Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan channel kesayangan kita. Sahabat sekalian, semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Konten kita kali ini seperti biasa kita awali dengan sebuah video pesan-pesan dari Pendeta Saibuddin Ibrahim yang luar biasa. Apa yang dikatakan memang betul-betul terjadi, sahabat sekalian, masya Allah ya. Kali ini alhamdulillah kembali bertambah saudara kita seakidah di dalam iman Islam. Lagi dan lagi semakin banyak saudara kita yang dari Taiwan bersyahadat ya, memeluk agama Islam, masya Allah, fenomena yang luar biasa. Tidak lepas dari peran orang-orang Islam Indonesia yang berada di Taiwan, sahabat sekalian. Bisa dibayangkan mereka tidak bisa bahasa Indonesia, tidak bisa bahasa Arab, namun mereka justru memilih untuk bersyahadat menjadi seorang Muslim. Ini apalagi kalau bukan kuasa Allah ya, karena hanya Allah yang berhak memberi hidayah setiap orang ya. Seorang pria bernama Liao Chen Hao dari Hsinchu, Taiwan, bersyahadat memeluk agama Islam di Musola Hsinchu, Taiwan ya, atau Islamic Center Hsinchu. Musola Hsinchu ini sendiri dikelola oleh orang-orang Indonesia yang berada di Taiwan yang bekerja di sana, sahabat sekalian, dan tidak sedikit banyak sekali orang yang telah bersyahadat ya, orang-orang Taiwan, masya Allah, luar biasa. Oke, langsung saja kita ikuti prosesi syahadat saudara Liao Chen Hao dari Hsinchu. Semoga kita doakan beliau istiqomah di dalam iman Islamnya hingga akhir hayat. Dan kita doakan semoga Taiwan semakin banyak lagi orang-orang yang mendapatkan hidayah bersyahadat memeluk agama Islam. Amin ya rabbal alamin. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulai proses malam, sedikit mungkin saya mau ngobrol sama Mia. Biasa tak lihat saya.我是我们今天晚上有来自于穆斯林教的，要关心一下穆斯林教的，一定要影响，要讲到沙哈的。我们说沙哈的，沙哈的是阿拉伯话，那我们是什么意思？沙哈的是那个讲到要念一下我们的沙哈的，那你念好，我们是算你是穆斯林教。如果你有相信我们的上帝，你要相信我们的责任。可是你没有讲到学他的，我们有说的，你是不是有说？一定，如果有人有关信仰穆斯林教的，一定要念学他的。然后学他的是很简单，什么简单的吗？你也可以看我的句。如果我说 bis， 你也是讲 bis； 我说 la， 你也是讲 la， 你懂我的意思吗？啊，这样很简单。然后讲好，讲忘了。然后我们等下有签名，然后这个资料给你，这个什么纸要的吗？这个是那个穆斯林纸要。如果你有跟那个印尼小姐结婚，跟穆斯林小姐结婚，一定这个纸要给那个政府看，
因为建议你是穆斯林教的，穆斯林小姐一定跟那个男生你是一样的穆斯林，如果不同那个信仰的话穆斯林。然后如果你有去那个浴火，你有办那个要办那个结婚，一定这个是给他们看，给政府看。第二，如果你有去那个穆斯林国家，像那个阿拉伯国家，还是印尼国家，还是新加坡国家，还是布鲁内国家，那边是穆斯林国家，是不是？有时候有地方，他们是如果不是穆斯林，不能进去。像那个在那个阿拉伯国家，在阿拉伯国家，你有去那边，有两条路，一边是穆斯林路，然后一边是不是穆斯林。然后如果你要想要去阿拉伯那边，你是这个给他们那边是穆斯林，那比较方便，不到我的时候。好，然后下方的是开始，你们那边这边可以吗？先啊，说一下。Suara apa? La Hir Rah Ma Nir Rahimi Ashhadu An La Ilaha Illallah Wa Ashhadu Anna Muhammadan Rasulullah Ashhadu An La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. 好，像那个这个有中文的话，你有自己看，自己念一下，有大声的讲，有大声的讲。我作证，万物皆有阿拉，我又作证。穆罕默德是阿拉的使者。我作证，万物非主，唯有阿拉。我又作证，穆罕默德是阿拉的使者。Amin.
Amin.